Alir Alon pen Palm Sunday katalon. Socheng MAC constituency angkang kachingthur avarsai kave. Diphu Circuit House along BJP atum pen pherangke amei kangni. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thari Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Somindar adang along Jangmi niphai sirkep arni Palm Sunday katalon along pachetondunsi Diphu rongsopi mate Karbi Anglong ahavar along ta ongdung adim along Khristo aphan kekroi arat atum Palm Sunday talondun. Jangmi niphai sirkep arni Somindar adang along Palm Sunday katalon along pachetondunsi Diphu rongsopi mate Karbi Anglong ahavar along ta ongdung Khristo aphan kekroi arat atum Alir Alon pen Palm Sunday talonpon. Tele, arvo hot place. Alangliphan kangthum damji si. Bor. Lapen hangjo hangjo si. Jisi loma. Bangkre lampu teli norko si damji. Adap apor pen kam arlo hot cry si Hosanna pu angdi si kehang ta pedopon, si armu chejeng ta pedopon. Lapen bangso aphi church ahem along ta Arnam alam kethan, Arnam aphan kero alun pen chenglok ongdung asai angdeng do-an ta pachunpon pusi birta lo. Kedamtang ningkan krepho Congress sorkar kedobom ahut kachingthur avarsai kave along Socheng MAC constituency angkang Rumphum ta isi lo pusi KAT News Channel apherangke Baithalangso pen Jason Enghi birta nangpale. West Karbi Anglong District kedamtang ningkan krepho Congress sorkar kedobom ahut kachingthur avarsai kave along Socheng MAC constituency angkang Rumphum ta isi lo. Bangso ahavar rihing ame kave ajok kangting pensi ajo thon nanglo. Sorkar atum rihing ame apharman kuti kuti tangka padamlo. Sitame ahokpet pen kele dam nangji adim pale damde. Lasonsi Rumphum ahavar along ta rihing ame anunjok ke somdamlo. Bonsitame rihing ari kave ajok kangting pensi chechak nanglo. Current ওলাই। কেইঘৰ কাৰণে কাৰেণ্ট দিয়ে? মেক্সিমাম 20-22 ঘৰটো হৈ যায়। কোনে বনালে এইটো? এইটো আমাৰ মিজোৰাম পৰা আনে, তাৰপৰা লোকেল তাৰে আমি। কেইবছৰ হ'ল? 5 বছৰমান হয় বোলো, 5 বছৰ, 5 বছৰ। ইয়াত ASEB current নহয়? নহয়, নাই, নাই, নাই। এইটো local current? চৰকাৰৰ পৰা কোনো নাই এনেকুৱা। Sorkar atum le rat atum aphan kangjinso ave pusitame inut Mizo amonit kanghon kangjinso kedo ajoksi isi turbine kethom vanpilo lapen bangso a-turbine pen ajok Rumphum ahavar along rong thom arong ajo me chethordun longlo. Bangso turbine kedong alang along pensi current ta generate mate lake isi mini hydroelectric pule pusitame lo. De. Diphu Circuit House along Jangmi niphai nerkep arni, arni kangsam porphai phli ra chitim apor pen Bharatiya Janata Party atum pen pherangke amei kepedopon. Jangmi niphai nerkep arni, arni kangsam porphai phli ra achitim apor pen BJP asong atum pen Diphu Circuit House along pherangke amei kepadopon. Pherangke amei along BJP National Secretary mate MP Romen Deka kaningjepon ke aban BJP klembangphu bangphi atum kepatirthip lapen kachepaduk ajoksi Karbi Anglong along ta non an BJP party kedo-ilo lapen song kapangtangji aphan ta akimi abangphu bangphi ponvek nangkoklo pusi ningjepon. Lapen kechopanglim aputhak alangli pen kaningjepon thuke kilik dodet aphi pensi lahai aputhak ta council kachari ponji atum pensi sai dengponpo puta ningjeponthu. কমিটিৰ মেম্বাৰ, মই মানে বাইণ্ডিং আছে, মই মানে এই সম্পৰ্কত মানে, ক'ব নোৱাৰোঁ, constitutional. Lapen anparta Karbi Anglong arat kar-i 244 article pen danglok ongdung alam MP Deka ahin pen pherangke angno ningjepon. Labangso pherangke amei along EKADC ameiphu Roton Teron, BJP WKADC ameiphu Arun Terang, lapen MLA Sum Ronghang atum chetongdun. Diphu Police Station angkang Jangmi niphai nerkep arni, arni kangsam porphai phli apor malom Diphu Manja kacheleng atovar mile phli along bike lapen scooty kachetong ajok banghini atum areng ahu keso lapen bike kevek abang ahir tanjot pen areng ahu keso abirta nangle. Diphu Manja kacheleng atovarpi Diphu pen kilometer phli Diphu Presbyterian Church pen DIG Central Range adak bike pen scooty kachetong ajok banghini atum areng ahu keso lapen inut bike kevek abangphu ahir tanjot areng ahu keso. Birta kelongdun ateng ke scooty kevek abang Siim Terang lapen kachethapdun Dhorom Tisso atum bike aphan kepalit plotji pura scooty kevek kepangtang thektik ajok bike aphan menmen patongdunder amat bike lapen kevek abangphu aphan dong anat pachevar damchok pusi chinidun. बस के ऊपर में एक स्कूटी उसको ओवरटेक किया लाइट जला के। हम अपने दाहिना बायां साइड में पूरा चले गए। वहाँ पे जाके ये आके हमारा एकदम दाहिना साइड का जो लेग गार्ड है, उसमें जोर से धक्का मारा। उसके बाद हमने जो ड्रेन बनाया है, उस ड्रेन के पीछे हमने गिर गया। स्कूटी में मतलब कितना आदमी था? स्कूटी में दो आदमी था और बाइक में मैं अकेला था। Non amat bike kevek abangphu amen lapen kedo adim pangthekdun longlelang. Lapen non amat bangso kachingkoi along areng ahu keso atum bangkethom aphanta Diphu Civil Hospital along se langpon bomlo pusi birta longdun. Pini abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.